Kan kok ada si Marseller. Ada Marseller, apa lagi ya? Jadi Marseller terjun duluan. Oh iya.